Hile, kipâk a um a, Pathian lungsiatna jâl lopi tak mai dong leh chang to zelna lai in, i khaw sung ah lockdown, kikhawm theilo a hun bangchan hem i um tâk nung u, khawtâng huap ah sermon bawl theina ding lawi upate'n lem hun guat in, zia chun i pastor doi um tak takte, i upateu leh thagau lam ah nu leh pa za um tak takte'n Pathian gam chanchinpha thu ah thupi hoi tak tak mai, Bible châng poimaw tak tak mai, ei u â ding ah tulai khawvel hinkhua â ding ah i ki et thak theina ding ua poimaw tak tak mai Pathian thute haw tamtak ei la gen piak tau a. Tuni tâk hun tiang ah hinle zia sermon chu chia to zelna lai in, keima le doisakna ziakin guat in ka um kit a, ka kipâk ma ma mai in, chun ei doisaktute leh damna pha tawh mau ei puitu Pathian kiang in a masapen in kipâk thu vak gen masak hi hen la. Kipâk um ka sa tak zet a, tuni tâk hun ah hin sermon lawi upate, pastorte haw, kochuam puitu upate leh pu pate kipat sermon hoi tak tak maite haw hi ka ngaitha sek a, a nuam a, taksa in le thagau lam in le ei hi hatchuam ma ma in ka he. Zia gual ah chun mi tamtakte'n phatchuamna i nei chiat ding uh ka gingcha, a ziak chu Pathian thu hi thuhing, a mangthai ziang theilo thuhing, thuman tamtak ahi ziak ahin, gunchu tak ah a la ngaithatu leh a la buaipitute â ding ah hin taksa in le thagau lam in le hatna thak tuntu hi ngei in a ti hi ka kinepna ahi. Ngaisak lotute i ti diam, hun awng neilo, buaina paume ah, damlo hitan haksat buaina, insung buaina chuam chuam paume ah, sermon hun a le Pathian thu ngaitha ding ah hun awng pe theilo le hun khop um tho ding i hi a, khawvel gam ahi, mihing i hi ziakin i awimaw diak pua. Ahinla, khawvel chia dan leh hun umdante haw hi i ngaitua ahile, Pathian thu sâng ah ngaitua zawk ding, Pathian thu sâng ah ngai poimaw zawk ding chanchin dang hi a um puai ti leu hen, i genkhial ding uh taksan a um pua. Ziaziak ah chun nu mawl pa mawlte hatlo leh zawngkhâl ta, ahilole khawtâng thudawl ah, kochuam leh insung thudawl ah, insung mite'n le a na mat lo, kochuam in le a na mat lo, khawtâng in le a na mat lo, ti mai hitin, i um thei, zawnkhâlna chuam chuam ziakin. Himaleh, ningcha khat ah Pathian thu a la ngaitua zingte, ningcha khat ah pauchapna thatham ngailote, ningcha khat ah chanchinpha, Bible thuthung a la sui zui zingte, a la ngaitua zui zingte hinkhua hi, mi hausa i tite, mi pâkchat leh chawisânna dong zingtute hinkhua mat sâng ah hin nuam zaw him him ding ahi ti hi ken gen lo leng le, a mangtute'n he chiat hitiu ti ka gingcha ahi. Ziaziakchun Pathian thu hi a hausa, Pathian thu a um hi a nuam a, Pathian thu ah kivopsak zing hi, Pathian thu ah kalsuan zing hi a nuam ma ma mai ahi ti hi a neu pen ah kipat a len pen tiang inle i het chiat uh ka gingcha ahi. Ziaziakchun tuni tâk un ah hinle doisakna ziakin tuni tâk tarik 25 August, kum 2021, Nilaizan hun ah guat kit ah ka umna hin ka kipâk ma ma mai in ka lungthim in ka ngaitua a, keima hinkhua bang ahi em tasam, bang ahi em Bible thu ka en ah ka hinkhua zawnkhalna kipat domsâng thei ding ti hi ka ngaitua zui ngal a. Keima bep hilo ngaithatute, in a ngaithatute, gam a ngaithatute, lampi tuipâl ah lemchan ziak ah bak ngaitha ziangtute â ding ah phachuam thei ding bang hi kigen leh a pha ta diam, bang hi kigen ding ahi diam ti in ka kingaitua vang vang mai a. Zia ka ngaitua zing lai ah chun, tuni tâk hun ah i thupi ding ua ka hun puakchâk, Pathian kithuapina, Lalpa maljawlna don kineppi kawm ah i thupi ding ua ka hun puakchâk chu ahileh, Pathian doi gual ah bawl, Pathian doi dan tinglo, ti hi thupi a mang leu hen ti hi ka nuam ma ma mai a. Pathian doi gual ah bawl, himaleh Pathian doi dan tinglo, ti hi sermonna dang dang ah hin ka ngai tha kha lo in ka he. Zia thupi mang ah Pathian thugenna hi ka ngaithâk tawm ziak le hi mai thei intin, hilele, nu leh pa, pi leh pu, kochuam puitute lam kipat ah hin zia gual thupi mang ah vak holimna hi ka la ngaitha kha lo in ka he. Thupi haksa tak bang, himaleh i hinkhua â ding ah taksa leh thagau lam ah le poimaw ah ka het ziakin, Bible châng khat leh ni pansan in, Pathian doi gual ah bawl, himaleh Pathian doi dan tinglo ti hi thupi a mang in holimna mang leu hen ti hi ka hung kisingsakna ahi. Bang ziak a zia thupi hi hun châng têl ka hi em ti ahile, gingtu hinkhua sêm tawk ah i kigel zing lai ah, thawlawm thawna lam kawng hi hen lang, genthei liangvai haksa tasamte panpina kawng hi ziang hen lang, pauchapna lam hi hen lang, Bible simna lam hi hen lang, bang lam bang lam ah le thilpha bawl ah i kihiat zing chung ua hin, Lalpa doi dan tinglo hi kha thei i hiu. Ziaziakchun i ginnau tu ah Lalpa â ding ah matchâk tâk hi tei leh ti ah i theitawk sua i sepna ah kipat ah hin, pitinna lam zawk, machâlna lam zawk i delpi theina ahi khâk leh, kei leh ka unaute, ngaithatute â ding ah ti doina ziakin, Pathian doi gual ah bawl zing ngal la kihe, himaleh Pathian doi dan tinglo ti hi thupi a mang in holim leu hen ti hi ka duthusam leh ka kisingsakna chu ahi. Zia hi 2019 kum ah khan Reverend Kailum sermonna ah kipat ah hin zia thupi hi ka la lâkdaw ahi. A masapen tuni a hung tung thak, tuni ah ka ngaituadaw thak ahi ta puai ti chu het thei ahi ngal a. Zia sermonna ah kipat chun Pathian gam thu ah Reverend pu'n holimna thupi tak a nei zing lai ah chun, aw haw, zia gual hi ahi maw Pathian gam hi, ti ah hin kei leh kei ngaituana, suangtuana ka nei a. Ziana chun Pathian doi gual ah bawl, Pathian doi dan tinglo ti hi ka lungthim ah um bêk set ziakin tuni tâk hun ah hin, khawnu khawpa, muntin a ngaithatute tawh i ngaitua khawm ding uh ka hun puakchâk ahi. Bible châng sim ngal hitiu. Chanchinpha Mathai zik bung 7 châng 21 ah kipat 23 tiang hi hun sim ing ka. Zia hi i thupi tawh kituak ah i châng têl le hintin, a dang a poimaw leh a mamaw dan dungzui zel in het zel ding i hi. I thupi tawh kiton ding ah, i thupi Bible châng ding ah i vak doi têl chu ahile, Chanchinpha Mathai bung 7 châng 21 pat 23 tiang sim tai tiu. A thupi ah chun eima kithepna ti ahi. 21na chun, Lalpa, Lalpa, ei ti taphot van gam lût ding ahi ziang puau. Ka Pa van ah um doi gual hite bep lût ding ahiu hi. Zia ni tak chuleh mi tamtak in, Lalpa, Lalpa, la min in thute ka gen sek in, la min in thithate ka deldok sek in, la min in thilmak tamtak le ka hi sek hilo a hem? a la ti nau. Himaleh, keima'n a kiang un, nang uh thil gilo hite haw, ka hun he kha ngai puai, ka kiang ah kipat chia mang un, a la ti ta'ng ka. Lalpa'n a thu thiangtho tak mai i sim uh i chan chiat ua ding a thak in mal ei jawlpiak ta hen la. Amen. Zia Bible thavai um tak, lungngai um tak Bible châng ahi i ti lo theilo hi ahi. Châng 23na chun, keima'n a kiang un, Pa doidan tinglo ahi ka ti ahi, ti hi ngaitua in lauthawn um tak in ka gel a. A kum ka he ta pua. Phai ah First MR ah khun sepai khatvei ka la tai a, ka lawi ka paite tawh. Mi 40 ka tai u keu kha, keu lak ah khan Kângvai khawte lak ah chun kei ngen chang kha Kângvaite ka hi. A dang kha midang sadang ahi ua. Mi 40 ka hun tai u, First MR a tai kha tute'n taina mun kha he mai hitiu ti ka gingcha, ka hun tai tak tak a hat le hat tawk in ka kihe. I hun tha thak lai tak ahi ziakin, tai le tai tung ngei ka hi. A palina'n ka tai tung a, khatna ka tup ahi, khatna ka zo pua, palina tiang ka tung ham ham a. Ka gim dan, ka gim dan chu ka malam zuan ah ka chia leh kinung chawn bang hiang khop ahi gim ka hi. Ka chawl ma ma mai, kua'n bang gen leu le ka limsak ziang thei pua. Min i gim pet ah i kizam ahileh kikhuti a ti ua, kizam chule la ka nuam lawm lawm pua'n a, ka vâk vel vel hi ka tina chu, ka malam ka zot ahileh le ka nung lam ah kichawn bang ziang. Ka kichu ka vak din kit guat leh le hi theilo, ka mal ka pum lak hi gik tun tun ing, gim a gim ing ka hi. Zia lai tak ka lungthim ah chu um chu, mi 40 lak ah palina tai tung, 36te tai tung talo, pali tai tungte lak ah chun kei le lâklut hing ka tin, sepai ding ah têl hung hing ka tin. In ka tun phat leh ka insung mite'n bang gual in ei kipâkpi diam, kei le kipâk ma ma ding, sepai hung hi ta ding, ti chu sepai nop hun um ve hi sa. Ka tha nuam ma ma mai a. Ahi'n chawm khat zaw ah chun ei kokhawm sik sek ua, pathum, ka masang ah pathum taite a lau a, kei ei la lo khel khel u cham. Ka lung a nat dan dan chu ka gim tawh, ka gim thaman lo dan dan chu na ka sa hi ahi. Ka tai pet ah ka gim sâng in tai tung ah lâk lo ah ka umna thu ka het phat ah chun na ka sa, ka lam vai ma ma mai, liang vai ka kisa ma ma mai. Aw khai, ei vak genpiaktu ding um u hen lang kilût ziang thei leh hi ding ah, ahiloleh ka tai pet ah khan zia sâng ah khan theitawp a la sua zawng ka tin, pathumna bêk kha la hi leng, tite bang kha ka lung in gel lo gel mak ka gel hi. Bang hileh, ka theitawp sua tai ah palina tai tung ah ka kihet vang in pathumna tiang a lâk ua leh, palina pa chu pai ka hi tho tho, ka hi tho tho. Chance a um ahi, taksa gam thu in. Kum kit leh, sepai kilâk kit phat leh, tai kit di, ti chu ka kisingsakna ahi ve sam hi. Pathian gam thu in vang tuni hun ah hin, nang uh migilote, thilphalo bawlte haw, ka kiang ah pat chia mang tau un, ken nang uh ka hun he kha puai, ei ti ding hi vang chance a um nâk lai ka gingcha puai. Umna lai ding gingcha puai tiu. Ziaziakchun tuni hun ah hin kochuam khawtâng, insung leh gam sung ah thilpha sêm ah i kihet zingnateu hi Lalpa doi gual ahi. Mite pâkchat ihi. Min thilpha a bawl u en leh thilpha i bawl ve chu la. Mi nêk leh dawn a kisûm u ei le i kisûm ve sam chu la. Thilpha ahi puai ka ti maw? Thilpha ahi puai a ti maw Bible in? A ti, thilpha ahi. Thilpha bek ahi. Thu ka gen ahi. Maw, a ban a gen suk kha la. La min in thithate ka deldok sek hi ti chu. Thithate tiang deldaw sekna na pha le sêm. A ban kit ah chun, la min in thilmak tamtak le ka hi sek hilo a hem? La min in, maw, la min in thilmak tamtak le ka bawl sek hilo ahi em? Petition se thei chan a kisep ding ahi. Gen thei chan kigen ding ahi. Ta lawm lawm Lalpa, en te, zia gual ahi thawlawm ka la thaw kha la, zia gual ahi pauchapna ka lawi ka pai ka nungâk tangval chanpite, zan thip zan khang nung nung a pauchap ah a chia lai u le ka pang a, amau in gual leh pai nop a bawl lai u le ka pauchapna thulkhâk ding ka lau ziak ka pang sek kha la, an ngol ding a tiu le le ka ngawl sek a, ka pang ham ham sek a. Damlo hi tang, genthei haksa, mitsin hasin tuakte, a dam laite thamuan dingin le zan khawvâk bâk ka pang sek hilo maw Lalpa, ti ngei ding ka hi, ti ngei ding i hiu. Lalpa doidan ahi i bawl uh kha. Himaleh Lalpa doidan tinglo thut thei i hi ziakin, chance, tu hun hoi, tu hun pha i chan sung ua hin, i gingtu hinkhua ah hin ki en thak kit chiat hitin un. Lalpa doi gual a bawl i kihet zing nau uh hin a doidan i tingna diam uh ti hi i ngaitua zui ding uh hi poimaw ka sak ma ma ziakin, ngaithatute ding leh kei â ding ah hin mamaw bêk set ah kihet ziakin i vak gen uh ahi. Mihausa tangval kumtuang hinna hawlpa chanchin ah kipat ah khan, pakhatna dingin, Chanchinpha Mathai ziak bung 19, châng 16 leh 20 leh, châng 16 a pat 22na tiang kha a Bible sim zet in vak gen leu hen ka nuam a. Chanchinpha Mathai ziak bung 19, châng 16na kipat chun, a thupi ah chun mihausa tangval pakhat a ti. Mi pakhat a kiang in a hung a, Hotupa, kumtuang hinna ka nei theina dingin bang thilpha ka bawl diam? ti'n a hun dong a. Ama'n a kiang in, Bang a ti leh a pha ei dong la hem? A pha pakhat bep a um a, zia chu Pathian ahi. Hinna lût la nop ahile thupiakte kha zui in, a ti. Ama chun, A khoi pen hi mawm? a ti. Jesu'n a kiang in, Tual la tha ding ahi puai, âng la kawm ding ahi puai, la gûk ding ahi puai, diklo tak ah hetpi ah la pan ding ahi puai, la nu leh pa le za inla, nangma la kihepi gual in la vengte le hepi in, tite hi, a ti. Tangval chun a kiang in, Zia haw hi ka neu lai ah kipat ka la zop ahi tai, bang a kivâtna lai em? a ti. Jesu'n a kiang in, Pha bukim ah um la nop chun chia inla, la nei zosia zuak inla, mi gentheite kiang in pia in, zia tak chuleh van ah go nei inla, chuleh hung inla ei zui in, a ti. Zia tangval chu sum tamtak nei mi ahi ziakin, zia thu chu a het phat in lungkham tak in a chia mang tai, ti thu Chanchinpha Mathai ziak bung 19na chun i mu ahi. Zia na i vak gen nop chu ahi ahile, mihausa tangval pakhat i Lalpa Jesu Khrista kiang in a va chia a, ama chun, Hotupa, kumtuang hinna ka nei theina dingin bang thilpha ka bawl diam? Maw, bang thilpha ka bawl diam? a va ti, a va dong ahi. Zia lai chun i Lalpa Jesu'n bangtin a dawnhu em? Chawmkim in gen leu hen. Jesu chun a kiang in, Kumtuang hinna nei la nop ahileh, thupiakte kha zawm in, a ti. Tangval chun, Bang kha em? a vak ti nalai a. Jesu'n a dawnhu a, Tual la tha ding ei puai, âng la kawm ding ei puai, la gûk ding ahi puai, diklo tak ah hetpi ah la pan ding ahi puai, la nu leh pa za inla, nangma la kihepi gual in la invengte le hepi in. Zia haw kha ka neu lai ah kipat ka zaw ahi tai, a ti ahi chu. Thupi ma ma zing ahi, mihausa tangvalpa hi. A neu lai ah kipat thupiak, Jesu'n zop poimaw a sak, a kiang ah kumtuang hinna nei theina ding ah thupiak a la umsate a genlatte kha, a neu lai kipat a la zaw la hi ta lai zang a chu lam. Mak ka sak dan. Hausa tulai ei chu, a hausa deute chu a dawt sâng ing ti leu hen, ngaihak i sa mai thei a. A nuamsa deute kihelna sâng ing, sum leh pai hau deute khawsak dan chuam deu zing, tite hi a la hi sek. Ama hileh chu mi hausa tangval ahi. Hausa ma ma zing hi ding. Kumtuang hinna nei a nop ziak ah bawl lo khat ka la nei khâk leh, bawl nailo khat ka la nei khâk ahileh, tu pet ah hi ka bawl kim theina dingin, a ti. Jesu kiang in, kumtuang hinna ka nei theina dingin bang ka bawl diam, ti a va dot khâk hi ei chu. Jesu'n thupiakte kha zawm in, zia chu, tual la tha ding ahi puai, âng la kawm ding ahi puai, la gûkchâk ding ahi puai, hetpitu diklo a la pan ding ahi puai, tite kha la gen a. Zia haw kha ka neu lai ah kipat ka la bawl zaw ahi tai. Pathian doi gual ahi, unaute haw. Bangti Pathian doi gual ahi puai ti thei di? Pathian doi gual ahi ziak ah âng la kawm ding ahi puai, tual la tha ding ahi puai, hetpitu diklo a la pan ding ahi puai, tite a doi dan, dan a la umsa a gen a. ka neu lai ah kipat ka la zaw ahi tai, ka la bawl fel ahi tai. Kipâk um tak chu hi ahi. Himaleh, Jesu'n a kiang in, Phabukim ah um la nop chun chia inla, la nei zosia zuak in a mi gentheite kiang in pia'n, zia tak chuleh van ah go nei inla, chuleh nang in, chuleh hung inla ei zui in, a tia. Maw, la nei leh gote kha va zuak inla, phabukim la hi ta, phabukim ah um la nop ahileh, va zuak inla, mi genthei liangvai haksa tasamte panpina'n va pia inla, zia phat chuleh hung inla ei zui in, a ti ahi chu. Zia chu bawl zo leh phabukim ah um ding dan ahi chu. A kihona thuguk uh chu i vak het zui dan ah chun. Himaleh ama chu sum tamtak nei ahi ziakin a hausakna chu a itcha ta. A hausakna chun a mit a sukthum piak ta. A hausakna chun van khawpi tun a nopna khawpi hoina chu a thil pha tak tak thei ta pua. A mu pha tak tak thei ta pua. Zia phat ah chun aw ka hi unaute, aw, kipâk um tak ahi. Zia gual ah mi doisakna keima um chu ken â dingin khup dingin ka pauchap theitawp in ka bawl a. Himaleh unaute haw, zia tak chu Pathian doi gual ahi pua i ti thei lai zang pua. Pathian doi gual ngei chu hi ahi. Lalpa lunglam tak chu ahi ngei nai. Himaleh keima mimal lopina ding leh keima ei maljawltu, zia gual dinmun ei tuntu Pathian kha ahi ti hi keima hin kiletsakna i tin chapona khat hi a la kizelut khâk sek ziakin, Lalpa doi gual ah bawl hi napi in, Lalpa doi dan thil neucha khat in ka tinglo kha sek hi ahi. Thil neucha khat in Lalpa doi dan ka tinglo kha sek hi ahi. Tuni hun ah hin a chanchinpha genna sip in ka ding a, a chawihoina la sakna sip in ka ding ngei a. Unaute haw, mi ei ngainatute suknatna lemchâng ah mang in, ngaithatute na khang ah kithawllo ding zawng ah gennopna thinlung hung pua in gen hitaleng, tuni hun ah Pathian thugen ka hi, Pathian thugen chu thilpha ahi. Himaleh ka suknat tamtakte mi khat leh midangte'n a hetlo, khat leh ni bil ah kithawllo ding lak lak ah midang ka soina, midang soina lemchâng ah ka matna kha Lalpa doi dan tinlona hi kha sek ahi. Ziaziakchun Pathian thu in kituamdam hitiu. Lalpa ah kua hem lungngai, taksa kua hem liangvai, aw Jesu'n a hun hepina lawm lawm e. Zia gual ah hin tuni hun ah hin lusûn in la um a, zia gual ah hin lungngai mitthi la thiak a, Lalpa'n a hun hepina lawm lawm e. La insak leh inthangte'n la nêk lo la châk lo in le a hun kithuapi talo ahi maw. Jesu'n vang la nopsakna ni mun tun kâl ngâk lai in a hun gâl thil zing ahi e. Zia gual ah chun kisudam tua hileu hen, tuni hun in Manipur, India pumpi ah Pathian thugenpa hilo leng le, ningcha khat ah thilpha ka la sepna ziak ah chun Lalpa doi dan ting hi kha thei hi ka hi unaute haw. Ziaziak ah chun tuni hun ah ka thugen ka la sakna pâkchatna don teitei ka nop ziakin, tulai khawvel gam vang vang ah hin a hilo theilo, bawl teitei ngai ti then ziang theina tiang le um ta. Social mediate, newspaper ate, i nasepna, i anchang hopna, i alu piakna, i dal havai piakna, maw, ahiloleh i pauchap piak pen, thil chuam chuam, i car piak pen, i in mun piak pen, thil chuam chuam, thilpha tamtak i sep leh i bawlte haw kha midang in le i la hetpi leu, midang in hetpi ding i nopna, midang in i thilpha sep a hun het ding uh ei i nopna a point um hi ahi. Mitin i gen pua ahi. Ama khan ei la mu leh a chanu â dingin pawsal dingin ei doi intin, a chapa â dingin mo dingin ei doi intin, ahiloleh zia a department ah kha staff khat ah ei guat nuam intin, maw, zia society ah khan chairman ei puaksak ngam intin, i thilpha septe kha midangte hiat ding ah i tâklat nopna lai tak kha doi dang, doisa, doi belap i neite ziak ah khan mitin het ah thedal i nuam sek hi ahi. Unaute haw, Pathian gam ah chun vang, tuni hun ah a nate, a lungngaite, a beidongte kituamdam tuana ding ah na pha i sepna, a hepha chan hiat thei ding ah i genna khel ah hin Lalpa'n thil dang a doi lo hi ahi. Lalpa'n mun sâng zaw ah thugensak theina a nei a, mun sâng zaw ah a nasep theina ding a nei ahi. Ei chawihoina kihawl ah zia mun kha tun i guat ahileh tung zo lo ding, mualpho zaw ding i hiu. Ziaziak ah chun mi hausa tangval chun theitawp sua in kumtuang hinna neite chu a nuam ngei hi, a nuam ngei. Himaleh Lalpa thupiakte zosia zawm leh sêm bukim ah a kihet tâk nung inle, la nei leh gote zuak inla, genthei chagate kithuapina'n va pia inla, phat leh hung inla ei zui in. Mi hausa sum tamtak kholkhawm mi ahi ziakin, a nei leh go zuakdok ah gentheite va piak ziang kha haksa sa deu hi ding ahi, a kigol mang dai ta hi ahi chu. Zia gual ah chun tuni hun ah hin Pathian doi gual a bawl, Pathian doi gual a bawl zing, Pathian doi gual a sêm zing ah i kihet zing lai u hin, a doi dan tinglo hi kha thei i hiu, unaute, i kingaitua ding un a poimaw tak zet hi ahi. A ban in, meithainu thawlawm, meithainu thawlawm thawna chungchâng ah hin, i thupi tawh kituak hin ka vak gen zot kit nuam a. Chanchinpha Marka ziak bung 12, châng 41 leh 44 tiang ah hin, zia gual hin a kizik kit a. Marka bung 12na, châng 41 kipat a tawp tiang. Jesu chu thawlawm bawm zawn in a kichu, thawlawm bawm ah mi sum khiak dante chu a en a. Mi hausate chun tam tak tak a khiau a, zia hun ah chun meithai chaga tak khat a hung a, sum-eng paisa pani a hung khia. Zia chu thîk paisa khat tawh kibang bep ahi'n. A nungzuite chu a kiang in a ko a, a kiang un, Ti tak zet in ka hil la hiu, thawlawm bawm ah khete zosia lak in zia meithai chaga tak hin a khe tam pen hi. Midang zosia khan a nei van uh a khiak uh ahi'n, ama hin chu a nei sun sun, a hinpi ding cheng chu a piak ziang ahi, a tia, ti i mu hi ahi. I Bible simna chun meithainu thilpiak chungchâng ah hin van mite a kipâk zawk dan, Pathian lung a tun zawk dan, Jesu Khrista'n a nungzuite kiang a genna kipat chun i mudok thei hi ahi chu. Ahileh, dot nuam khat chu, 1000 khete kha kipâkpi lo ahi diam? 100 pete kha kipâkpi lo ahi diam? Bang a ti zia meithai maw, sum-eng paisa pani bep khia, bang ziak ama chu van mite kipâkna hi zaw? Sum tam doi lo ahi em Lalpa hin? Sum a mamaw lo Pathian ahi em? A mamaw puai, a tasam puai, i he chiat ui. Himaleh thawlawm a tam tam khiak hi i del lo ding uh ahi em? Hilo hi ahi. I Bible la kipat ah chun gen lo leu le, gen lo leu hen le, hechian chiat mai ding chu i hi nau a. Hilele i thupi tawh kituak ah ka vak gen nuam chu ahileh, mi tamtakte chun a jacket sung ate, a coat sung ate a sakhau, a wallet sung ua kipatte'n paisa note hoi tak tak, 1000te, 2000te, 5000te, 100te, 50te, tam tak tak a khia ua, a pung hul hul, a dim hul hul mai, a et lawm ma ma mai. Kochuam committeete chun gâl in a maichâm thawlawm ua kipat chun du thu sâm ta mai thei maw. I missionary u pani i chawp uh hi pathum chawm zo thei ding hi tau, thawlawm hung lut dan uh i et leh, ti pawl um intin. Ahiloleh gamthim â ding ah thilpiak kum khat ah zia zat i piak sekteu hi, ningkum ah i piak sâng ua khan zia zat ahi tam zaw in pe thei ding hi tau tite bang puitute du thusam hi ngei ding ka gingcha. Thilpha ei ve unaute, Maw, tamtak tak va khiak ah, dik tak ah va khiak ah, dik tak ah piak ah, gamthim ah i nasepna, i puanbûk kêklet zel, kêklet zel chu Pathian gam ah chun a dik ahi, a pha ahi, i bawl ding him ahi. Himaleh meithainu thawlawm thaw, mihausate thaw sâng ah Pathian gam, i Lalpa Jesu Khrista kipâkna hi zaw, van mite kipâkna tâk ting zaw ti i hi chun, a châng 42na khan midangte khan a nei gaval uh a piak ahi. Ama hin chu a nei sun sun, maw, a hinpi ding cheng chu a piak ziang ahi a ti ahi Bible hin. A hinpi ding cheng a ti ahile chu, zia paisa eng kha a piak zaw kal kal kha paisa a nei ta pua. Nêk leh châk i khan va chawng ka tin, zia gual ah hin program siam ing ka tin, zia gual ah hin thaichi mu chawng ka tin, thaichi huan a tung ka tin, bangma ngaituana um talo hi ding ahi chu. Zia zosia a kinepna a go ti mai ti, meithai chak a tak mai sum neisun chu Lalpa min in maichâm in a va khe ta. Zia chu Jesu'n a mu in a kipâkpi tak zet hi ahi. A kiphalna chu thupi a sa, a kipiakdaw ngamna chu thupi a sa. Ziaziak ah chun midang a nei val ua khete sâng khan zia nu hin a khe tam zaw hi ahi, ti chu Pathian gam thu in a dik zaw suak dai hi ahi. Tuni hun ah hin ka piak tamna leh ka thaw tamna, sêm tam ah ka kihiatna ziak ah hin ka bawlkhial diak lo ahi. Ka bawlkhai, thilpha bawl hiu, thilpha bawl hiu. Himaleh tu ah i gen tâk gual in, chawihoinate, pâkchatnate, lopi nopnate, ahiloleh kei hi zia gual ka hi tai ti ei he un, insak inthangte, kochuam leh khawtâng mite kiang ah va genlatna dan ah thilpiak ah va kisaw mai mai i hi khâk ding kha lau um hi ahi. Thilpha tak bawl hileu hen le Lalpa doidan a tinglo thei hi ahi. Kingaitawm tak mai ah i nei zosiau thawlawm i thaw thaw ing nung hi ka tina hi khol diak puai. Eima i kiphal dan, i kiphal tawk, 100 nei a chêng a nawn va piak khel khel i tite, thil chuam chuam gen ding a tam ahi. Thawlawm chungchâng ah, zia tak lai tak Bible châng ah chun genna le le, thawlawm chungchâng bep hilo ah i kiphalnau leh i thilpiakna kawng ua hin Lalpa kipâk lo ahi puai. Lalpa a kipâk tak zet ahi. I mu kham kham, i mu dan dan i piakte ziakin Lalpa a kipâk ahi. Himaleh lungthim ah kingaitawmna um lo ah, lungthim ah pauchapna pang lo ah, lungthim ah Lalpa gam ngainatna, Lalpa gam kêklet tupna mawngmawng neilo ah, min a pe nai, min a bawl nai ti mai a pia i hi ahileh, Pathian doidan a bawl hi naleu hen leh a doidan i tinglo thei ui. Pathian doi gual a bawl in kilang leu hen leh a doidan i tinglo thei ui ti chu zia tak kipat chun i mudok kit thei ahi. A pathumna'n, Chanchinpha Luka ziak bung 18, châng 9 kipat 12na a khan Pharisai pa leh sedawlpa pauchapna thu kha i mu ua. Zia thu hi vak ngaitua khawm kit leu hen ka nuam a. Jesu'n midik tak ah kingai, midang zosia bangma simcha lo kuate hem khat kiang in zia tekhin thu a gen a, a ti chu hoi ma ma mai ahi. Midik tak ah kingai, midang zosia bangma simcha lo kuate hem khat kiang in, midangte zosia bangma simcha lo la hi kha taw le nang. Kei le kingai niam tak gual ah ka um um vang ahi, kuama bangma simcha lo la hi kha thei kei ve maw. Nang un lei hetlo ziak ua, nang un a kingai niam e, kingaitawm e, a kam a nêm e, mi pâkchat a thiam e, lei ti hel hel mai thei. Himaleh midang kuama bangma simcha ngailo mihing khat a la hi theina lai ke, Lalpa'n he ahi. Mi pani temple ah pauchap dingin a chiau in, pakhat chu Pharisai ahi'n, pakhat chu sedawl mi ahi, a gen chian ta hi. Pharisai pa chu a hung ding a, ama chang in zia gual hin a hung pauchap a, Pathian, keima hi midang gual leh negu, diktat lo leh ângkawm ka hilo ziakin leh, Jese dawlpa gual hile ka hilo ziakin la chung in ka kipâk hi. Hapta khat sung in ni vei an ka ngawl in, ka nei tapo sawm ah khat ka pe sek hi, a ti'n, a ti ei. Maw, temple ah pa ka lungthim ngaituana'n ka vak suangtua a, Pharisaipa leh sedawlpa pauchap ding hun hi bangtik ahi di aw, bangtik hun ahi di aw ti hi Bible ah hin chu ka vak mu ziang pua. Hilele ngaituana khat i nei sek ahi mihingte'n. Zia gual ah chun ken ka vak ngaitua a, Pharisaipa leh sedawlpa hi zingkâl phalvak chik chep, phalvak thian ma hin, khuavak thian ma hin temple ah pauchap chia dingin ka vak koi a. Lam thuam tak ah biakin temple um sung ah zingkâl phalvak ma hung pauchapna awgi chu i lupna jâlkhun ah kipat vak ngai dingin le lungdam ah um, i timul tho thei hial pauchapna aw ahi. Ka ngaitua a, bazar kai ding mezua ka chia nute hi a vai ma thei khop mai u. Nu mezua ka chia, biakin mai vak chia malamte bang chun Pharisaipa pauchapna hi vak he malam leu chu a jâng sam u tho lak lak in ka gingcha hi. A ziak chu a pauchap dan hi thupi tak hi ahi chu. Lalpa, keima hi midang gual leh negu, diktat lo leh ângkawm ka hi pua. Zia sedawlpa gual hile hilo. Hapta khat sung ah ni vei an ngawl, ka nei tapo sawm ah khat pe sek ka hi, a ti chu la. A zo gen pua ven ti u. Maw, a nâl nâl gen pua ven ti. I mu khop lo lak, i mu khop lo lak lak ah lupna chung ah pat kitangdok ah bangti temple ah zo gen a va chia di, chia lo ding ahi. A pauchapna chun, midang gual ah negu, ângkawm ka hi puai. Maw, ka nei tapo sawm ah khat pe sek. Zia sedawlpa gual hile ka hilo ziakin, a ti chu. Demna ding a um puai unaute. Zia gual pauchapna chu ahi Lalpa'n a doi. Zia gual ah pauchap thei ding ah chun Lalpa'n a chate hi ei doi ahi. Tuni zia Pharisaipa pauchapna gual ah pauchap thei ding i khawsung ua hin mi bangzat i um diam uh? Lalpa, kei hi midang gual leh negu lo. A dik puai. La nêkgûkna um kha la. Kochuam a negu lo. YVA a, authority a, VPC a, Women Society lam, Namzi a, maw, kochuam lam in ka thiang i ti le hen le khawtâng ah i thianlona khat kha la um te. Midang gual ah negu ka hi puai Lalpa, kei hi mi pha tak ka hi ti thei ding khawtâng in a um diam uh? Um leu hen kipâk a umna lawm lawmna ding e ka ti ahi chu. Kei hin le ti thei leng kipâk a umna mai zen ding e. Kei hin le nêkgûkna lam mawng mawng ah chu gen ding umlo ka hi, kei chu thiangset ka hi ti ziang thei leng chu pâkchat ka umna ding e. Maw, i um kha kua hileh, Lalpa'n, Lalpa doisakna chang ngei ding la hi. Lalpa'n la kinep gual lo tak ah hun dom sâng theina lai ahi. Unaute, zia hi thei ding ah chun kisingsai tiu. Zia hi thei ding ah chun pan thak la hi tiu. A ban ah chun, diktat lo leh ângkawm ka hi puai. Diktat lo hile thupi ma ma zing hi ahi. Maw, sermon a gen ting ahi. Diktat leh diktat lo chungchâng hi kikhe ma ma mai. Diktat lo, ângkawm ka hi puai. Zia sedawlpa gual hile ka hi puai. Ka nei tapo sawm ah khat pe sek. Zia gual ah pauchap thei ding khawsung mi bang gual i um am? I um ua leh Lalpa doisakna dong ding i hiu. Kipâk um ma ma zing a. Lalpa'n zia gual ah pauchap thei, zia gual ah sep phatna a kiang ah tut thei cha chu a hawl zing ahi. Kei le i hawl zing ahi. Bangtik leh nêk leh dawnna thianlona kipat la hung thiangtho thei diam? Ei ngâk zing ahi. Ei ngâk zing ahi. Bangtik leh hepina mawngmawng neilo ah khawsa ka um zingna kipat in hepina kal ka hun suan thei diam ti Lalpa'n ei ngâk zing ahi. Bangtik leh diktat lo tak ah khawsa ah ka um zing lai hin diktatna châng a hun he diam tin ei la ngâk zing ahi. Thilpiakna lam ah ginum lo tak ah ka khawsakna kipat in thilpiak ginum ah pe thei dingin Lalpa'n ei ngâk zing ahi. Zia haw zosia chu zuak in, zia haw zosia chu zo in, midang gual ah negu ka hi puai, ângkawm ka hi puai, diktat lo ka hi puai, sedawlpa gual hile ka hi puai. Thupi ma ma zing e. Zia gual pauchapna thawm ngei tak mai temple ah pauchap, lampi a kîmvêl ah veng lampi, lampi lian chiatute chun bang gual in a ngaisâng ta diam aw, zia Pharisai pa hi ka ti vang vang mai hi ahi chu. Himaleh unaute haw, Pathian doi gual ah pauchap himaleh Pathian doi dan a ting puai ti chu a nuai in i mu thei uh ahi. Sedawlpa hi ka va ngaitua zui a, Pharisai pa pauchapna hi pulpit mai hi tei din ka gingcha. Bangsak bangthang huat vang vang din ka gingcha ahi chu. Dutui ma ma, bawlkhial kisa lo tak ah pauchap chu. Hoi lam nga le le kithawl ding ahi. Thang lam nga le le zakcha pua'n tin, sak lam nga le le zakcha pua'n tin, phei lam nga le le zakcha diak lo ding ahi. A ziak chu ama a sêmkhial ah kihelo ahi ziakin, kisuanlana mawngmawng neilo ah pauchap ding ahi. Pulpit ma-âng ah lamtual mun vel ah hin a khut zâk intin van lam ah et ding tawh, hoi tak ah et ding tawh, a chil pâk lak lak ah pauchap in kiko vong vong mai ding ka gingcha hi. Zia hun lai tak ah pauchap ding ah hung lût, temple ah hung lût sedawlpa hile vang chu lamtual la phâk ngam malak sa lak ah kotkhâk bul tiang mai mai kha hun la in, maw, van lam le en ngam pua, gilo a kisak ziakin Pathian gam ah, Pathian gam â ding ah tinglo a kisakna, Pathian gam â ding ah hi tangkai a kihetlo ziakin, van lam le en ngam lo in, van lam le dâk ngam lo in, a kûn a, a awm a chum a chum ta mai a, Lalpa, migilo ka hi, ka chung ah za ngai in ti khêl chu gen ding a helo hi ahi chu. Unaute haw, thupina lawm lawm e. Midang gual ah negu ka hi puai, ângkawm ka hi puai, ka neite sawm ah khat dik tak ah pia ka hi, sedawlpa gual hile ka hi puai, dik tak mai ah pauchap pa, khawksakna bei mai zen chu tawh, Lalpa leh a gam â ding ah mi phachuam lo ah kihe, Lalpa mitmu ah hin hawmthaw um ma ma a kihet ziakin sedawlpa chu van lam le dâk ngam lo in a awm a chum a, Lalpa, migilo ka hi, ka chung ah za ngai in tin a pauchap ngut ngut ta mai hi ahi chu. Himaleh, zia gual ah pauchapna chu Lalpa'n bangtin a sâng ta? A masapa sâng in a nunung zawpa pauchapna chun van khua thawng zaw hi ahi. A nunung zawpa pauchapna chun van mite kipâkna a tun zaw hi ti Bible in i mu thei hi ahi chu. Unaute haw, tuni hun ah hin khawlai ka vâkdaw ahileh a pha gual in ka um a, insung ah ka nu cho, ka pa cho, ka zi ka cha tawh kinakna ding lampi ngaitua zing, ka nu a hung tun a chawldamna ding gual ah in ngâk lo, ka pa gim tak a hung tung a, a kipâkna ding gual ah in a leh enkol lo, a lungna tual ah le khawksa lo, ei gai thasiat deu ua hileh pawtdok zing, a dam sung a nu leh pa âng sung bêl ta pua'ng ka tia pawtdok le hi sam lo, buai um tak ki hi. Insung ah chamna ding mawngmawng ngaitua lo, mi a kipel ahileh kipel ziang ding sa, kikeusa um zing ngen, khawlai vâkdaw leh nam sing seng ziang, kuama'n migilo ahi ti lam le helo. Maw, khawlai um ahileh kuama'n mi phalo ahi ti le ei helo. Mi phalo ahi ti ei het ding uh le kinuam lo. Diklo pa, zudu pa, khamthei ching pa, gucha pa ti ei het ding uh le kinuam lo, ei le kiveng bawk. Zapi mitmu ah kilawm ding ah khawsa, insung ah a chang ah a khawsakna ah thil phachuam ding mawngmawng suangtua lo i gam ah hin bangzat i um ta diam? Ziaziak ah chun khawtâng mitmu leh vantâng mitmu ah thil pha bawl in kilang leu hen le, Lalpa doidan a tinglo thei ahi. I khawsak dan uh, i um dan uh Lalpa doidan a tinglo thei ahi. Zia chu thil lau um pen pen ahi ti hetmil lo ding ua poimaw tak zet hi ahi. Samuel thotkhatna bung 15na chun Saul in Amalekte a va do a, Pathian thupiak in. Numei hin, pawsal hin, piting naupang hi hen lang, a ganchateu zosia, a bawngchal, a bawngnuteu, a sangawngsauteu, a belamteu nangawn le hawilo ah va that sik sek dingin thupiak a nei hi ahi chu. Bible i mu tâk sau gual ah khan, Israel chate Aigupta gam ah kipat a hun puidaw lai uh a la do, a la sunatu, a la hiliantu ahi ziak un Lalpa'n phuba a la, leng Saul leh a sepaite chia in, maw, Amalekte chu a va do ta ngei u, a hun that simit sek sek uhi. Pathian thupiak gual ah a bawl ziak un pâkchat a umna lawm lawm e. Pathian thupiak gual ah sepai têldok ah Amalekte hun khat lai ah Israelte dotu a la pan ziak uh khan, Israel chate sunatu a pan ziak uh khan Lalpa'n Israel sepaite, leng Saul leh sepaite thahatna a pia. Amalekte chu a ganchateu, a nei a goteu tiang in a va suksiat piak ua, mihing le a va that chimit sik sek uh ahi kha. Thilpha ei ve bawl uh kha. Himaleh Lalpa doidan a tinglo ahi. Bang ziak ah? Maw, Lalpa doidan a tinglo hi ahi. A ganchateu lak ah thau pawl, ahiloleh a nei a goteu lak ah a hoi, maichâm thillat ding ah et la, maw, maichâm thillat ding ah et la um leh poimaw leh, Lalpa'n genna ven ti u, ama'n maichâm ah thilpiak ding a hoi pau me ah, a mit ah et la thil a hun lâk thu leh a lengpau a hung hin mat thu in, Lalpa Pathian chu Saul chung in a lungna ta hi ahi. A ziak chu Pathian doidan a ting talo ahi. Unaute haw, zia gual ah chun tuni hun ah hin Lalpa leh a gam â ding ah i nasepnateu hi a phai, kipâk um ahi. I theitawp sua in pang hitiu. Thugentu ding ah guat in a um ahileh theitawp sua'n gen ah, na chawihoina la sa pawl ding ah guat a um ahileh theitawp sua in sa hitiu. Ngaithatu ding ah i um ahileh le theitawp sua in taksa leh thagau ah i phatchuampi theina dingin ngaidawk ua hitiu. Ahiloleh genthei liangvai panpina ding ah nang tuzan ding, nang zing khawvak ding, guat ah i umna mun chiat un ginum tak in sêm hitiu, pang hitiu. Himaleh unaute haw, zia lak ah chun chapona, midangte Pathian thu leh taksa thu a vak suknat guat khel khel, kei ei ngaisan zawk ding uh, kei ei chawihoi zawk ding uh nopna ziak ah midangte bangma vak simchâk lonate nei hileu hen, Lalpa doi gual bawl zing ngal ah, Lalpa doidan tinglo thei i hiu ti hetmil lo a poimaw ahi. A tawpna dingin, ka neu lai in Sunday school ka hotuteu in ei la gen sek ua, a min a puam leh ei gen uh hi ka hemil gam ta, a he he le umna lai ding i hi a. Nungâk pakhat hi a fel ma ma ziang in, a khaw sung ua chun nau nei a um ua hileh, a in ua giak ziang, a poimaw zosia va bawl, a chanaute ahi ziak khel hilo, a nute unau, a pate unau ahi ziak le hilo, khawsung mi a del phâkna ding mun ahi ziak ah khan a va chia a, nau neina chung ah buai nep nutte zosia tui a khai piak a, an a huan piak a, mun a phiat piak a, tuang a zut piak a, buai ma ma ziang a va kithuapi a. Zia gual ah nau nei insungte chu a na vâk ma ma ziang ui. Zia khawsung uh nungâk fel tak ziak ah chun a ti ui chu, mithi a um ahileh jan khua a vâk a, zingpi a tho lup ah, mi kin leh dong ah nasêm man lo hi ding nuam lo in, jan khua vak khawksa lo in sûn ni tum in a pang ah, thingpi awm a poimaw leh awm a, hop a poimaw leh hawm a, a poimawna mun zosia a pang a theitawp suan. A khawsung ua genthei haksate â ding ah chun pan a lai a ti ui chu ka hotute genna ka het dan ah chun. Ama chu ni khat a hung thi ta, a hung thi phat ah chun van gam in a chia ta, van khawpi kotkhâk ah chun a lut guat ahileh, a min a vak et ua hileh, a um ta puai a ti ui chu. Ama chu a dam lai a sep phatna, a bawl phatna, genthei liangvai tasam haksate a kithuapina chu ama'n le van khawpi ah chun kithawlpi ngei ing ka ti chu, kinêm ngei hi ding ahi. Pâkchat um tak ahi. Zia gual ah genthei liangvai tasam haksa sawmdawlna chu thilpha ahi. Lalpa doi gual ahi ngei nai. Himaleh van khawpi ah lût a guat ahileh, gate ngâkte chun la min a um puai a la ti piak tau in, a beidong ma ma ziang tai a tiu ahi chu. Ziaphat ah chun ama chu bang ziak ah a min khum a la um lo ahi em ti ahileh, Johan bung 3-na châng 5-na, Jesu'n Nikodem kiang ah, mi kuale tui leh thagau a pianthak lo chun Pathian gam lua thei pua'n au a la ti gual in, thagau lam pianthakna, taksa ngainatna ziak ah thilpha chu sêm bukim sa, himaleh thagau lam hinkhua ama chu bangma a la hi khâk tâk lo ziakin, thagau khawpi, thagau thiangtho khawpi, van khawpi ah chun ama chu a min khum in a la um talo hi ahi ti i mu thei u ahi, ti chanchin ei la gen u ahi. Unaute haw, ziaziak ah chun tunin thilpha hi chimchâk puai tiu, i kilepsan lo ua leh hun tak ah luak ngei ding i hiu ti Bible in i mu. Ziaziakchun tuni thilpha i sepna haw hi pâkchatnate, chawisângnate, doisak chuam biknate, mi sâng ah chungnung zaw ah landaw teitei hi nopna ziak ah, i min i zik thâk mawngmawng leh a min khatna nina bêk ah pan lo leh, 100 lak ah pakhat panina tiang bêk ah ka min a genlat theina ding ua ti ziak mai ah, lopina leh chungnunna, chawisânna haw leh ngaituatute i hiu ahileh, Pathian doi gual bawl hi napi in Pathian doi dan tinglo khai tiu ti la um ahi. Ziaziakchun i Bible Chanchinpha Mathai ziak bung 7-na a i mu tâk gual chun, Lalpa, Lalpa, ei ti taphot van gam ah lût lo ding ahiu, van gam ah lût pua'n au, ka Pa van a mi doi gual bawlte hiu leh vang lût ding ahiu, a ti. Châng 2-na chun i mu ahi chu. Châng 2-na chun, zia ni tak chuleh mi tamtak in, Lalpa, Lalpa, la min in thute ka gen sek in, la min in thithate ka deldok sek in, la min in thilmak tamtakte le ka hi sek hilo a hem, a la ti'n au, a ti ahi, unaute haw. Tuni hun ah hin Pathian min a thilmak tamtak bawl in la kihe ta mai thei. Ken le Pathian min a thilmak ka bawl hi ti ka kiteptena le um ve sam ahi. Unaute haw, Pathian min lopina dingin vak gen tiam ka e. Lo kai ka hi, ka hung khandaw ti leh lo bawl in ka gim ma ma sek a, khawvak ma hin i kiang ah vang lei kai Meiteite haw in le ei phalo ahi kei. Zingthaw lam ah hin min pu pua pa ei ti va ka pu hi a la tho vak sek i ding ahi. Torch light ka chawi a, lampi mu theilo, zia lui gâl lam ah hin lo bawl ka hi. Ka u Vanlalngakte lo tawm ah khun, hausate lo khat ka bawl a, pari khat. Khuavâk pha ngai nailo, khuavâk pha nailo, zawt lam ding kimu thei nailo, pawtphu ka bul ah, langkawn ka bul a, zawt lam mu thei nailo ka hi ziakin khawvâk ka ngâk ta sek hi ahi chu. Khawvâk ka ngâk a, khua hung vâk chit chet tai, ka zawt lam ding ka mu thei tai ka ti phat leh lo chu ka kai a, ka chia sek a. Meiteite fel ma ma a kigel lo kai ding a hungte hung phat uleh ken lianpi tak tak hi a la zo ta sek ki hi. Ei pâkcha ma ma mai, a min chu vak gen pua'ng ka tin, a vang lei kai a. Tu'hin leh a damna lai a. Zia ka vak genna chu zia gual a lo bawl, butang kichu upate'n lo bawl nasêm, ka lawite, ka lo sak, ka lo thangte sâng ah zo nunung zaw khang kiti lau, thawng kawm kawm a pan zing lai tak chun ka bawngchal chu an ne thei talo in, a ngawng a su kawi kawi ta, ding la ding thei talo. Namthâk in ka kichu an ka ne zo a, ka bawng in la an a ne pua, ka en ta a, ka laina ma ma mai. Aw khai, tulai gual a forson sum haw la vak goi di ti chule hi thei nailo. Forson umna le le, i gam, i area mang nailo ka en le, khoi a va lâk ding em, khoi a va hawl ding em ti idea dang kineilo ahi. Ka bawng chu a ngawng a su kawi a, su zang thei mawng mawng lo ti kha an le ne lo. Godua ka sat piak a, kam ka ge ka sit lut vang ah ne lut diak lo, thai diak lo. Ka beidong ma ma zing ta. Ziaphat a ka lungthim ah pakhat um sun chu, ka bawng hi ken ka lona hi sêm theilo leng nêk neilo ding ka hi pawl tâk leh, ziaziak chun Lalpa'n ka lo bawlna, ka mualpho lona dingin ka bawng hi ngawng natna hi tung ka tin pauchap leng hi dam ding ahi ve, ti hi ngaituana ka hun nei ta. Ziaphat chun namthâk chung kipat chun ka chawm tha, ka bawng ngawng a kawina tak chu ka kawi a, lainat tut Tunin Pathian kiang in, Lalpa, ka bawng hi ta maw? Naupang ka kap a, naupang in nu leh pa kiang ah, nu, nêk thei man ding, a ti a dot gual deu dan ahi. Lalpa, ka bawng hi ta maw? An a ne thei ta pua hi la. Ama hin an ne lo hen lang, na sêm zo lo leh kei un kua pha ta di? Kei un pawltâk leh bang bu la khawm ta di? Ka mitthi luang zut zut in ka pauchap ta, sun chang lai tak ahi. Ka pauchap zaw chun lo rang in ka nusia ta. In ka hung tun leh, godua ka sat a, mongcha khat hileh a la khuat nam kikei ah, pawl zang pakhat le khêk lo in a la ne va ta hi. Lopi ka sa ma ma mai unaute haw. Zia ka vak gen dawn nopna chu, Lalpa, la min in thilmak tamtak ka bawl sek hilo ahi em, ti ding hiu. Thilmak tamtak i bawlna, ama dawnhuna chang ah i kihetna sim ding hileh le sim khop khop nei ding tamtak i um ui. Maw, thithate le nawdok hial hial ah, thilpha bawl ah kihel le um tei ding hiu. Himaleh nang un mi phalote haw, migilote haw, ka kiang ah kipat pawt un, nang uh kual ahiu ka hun he kha puai. I Lalpa Jesu Khrista'n ei la ti kha leh, bang gual bep in a beidon um ta diam? Zia ni chuleh Lalpa mêl hiat lo i hilona ding un, Lalpa mêl hiat i hi a, van khawpi, thagau khawpi ah, kumtuang kumtuang genthei haksat thuak talo a i chawldam theina ding khawpi i lût theina ding ah chun, Pathian doi gual i bawl uh hi a hun tawk nai puai. Pathian doi gual i bawl uh hi haisan tai tiu ka ti puai. Pathian doi gual bawl ah i kihet zingna chung uh hin, Lal Pathian doi dan ting in i sêm bukim theina diam ti hi ki en thak kit leu hen, taksa in le thagau lam in le, i khawtâng, i kochuam, i gamsung, i khanletna Pathian gam thu in hung pung zaw ma ma ding ahi ti hi thei le theilo ah ka vak gen thei chu i en lang, genkhial genval a um leh Lalpa'n ei ngaidam intin, ngaithatute kingaithiamtua hitin un, i genkhâknau dik leh pha um sunte hileh chu, Pathian doi gual ah i bawlnau kipat a hin, Pathian doi dan ting zaw diak ding ah i sep bukim theina ding un, Lalpa'n a thu i chan chiat a ding mal le ei jawlpiak ta hen la. Pathian kiang kipâk thugenna pauchapna hun hun mang ing ka. Aw Lalpa, ka Pathian hing uh danglam ngailo, hepina leh zangaina mak tak mai ah ka mau ei pui zingtu, he Pa, ka gen tâk gual un, khawvel gam chuam chuam, mun chuam chuamte, he Pa, nangma chanchinpha thu ziak ah thi tiang ah thuak ah, haksatna tamtak suangkul mun thim pen a hen tâng ah umna lai bang hi, khawvel ah hin mu pha hileng un chu mu tamtak mu sênlo um ding ahiu. Zia gual hun thaveng leh buai um lo tak, hun thaveng lo leh buai um lo, buai um tak kâl ah nangma'n la chate lei veng a, Kângvai khawsung, Kângvai khawtâng, ka kochuam tin, ka insung tin uh, ka mimal tin uh damna'n ka mau lei pui a, la chanchinpha thei leh theilo ah, he Pa, midangte gen gual leh midangte pui dan gual ah ka pui thei puai ti a kisuan la hiau hiauna leh mihing gam in umna na, a bang gual chu hileh le la thu dinpi a zia gual ah, he Pa, kikhopna hunte, la sa kiko pum pum in ka hun mang lo leng un le, la chanchinpha pau ngaina kipat mangcha, online lam ah mangcha, gen thei zelna lai ding ah tuni hun tiang ah khawtâng la maljawlna ka don nâk lai ziak un la kiang kipâk thu ka gen uh ahi. Zia dungzui chun he Pa, tuni tâk un a hinle keima le doisakna ziakin, nangma lemguatna ziakin guat in ka um a, Pathian doi gual a bawl, Pathian doi dan tinglo um kha thei hiu. Lalpa, Lalpa ei tin a zawng van gam a lût ding ahi puau. Ka Pa van a mi doi gual bawlte bep ahi lût ding ahiu, ti la chanchinpha thu ah kipat hun simdok ah ka holimnau, mihing pau kam a gen ahi ziakin Pa, genkhial genval um theina ei ngaidam in, ka genkhâkna dik leh pha um sunte hileh chu, nangma min lopina hi a keu la chate ngaithatu leh keima a gentu ngei â ding ahin, la doi dan ting ah na pha ka sepdaw theinau ahi theina dingin mal ei jawlpiak intin, la panpina doi um tak mai ka Lalpa Jesu Khrista min thiangtho in ka hun don ahi. Amen.